Цӕгат Ирыстоны нӕ бӕстӕйы президенты ӕвзӕрстыты хатдзӕгтӕ растыл нымад кӕм не рцыдысты, иу ахӕм участок дӕр нӕ разынд. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕй Владимир Путиныл схъӕлӕс кодтой 81%. Уый тыххӕй фехъусын кодта нӕ республикӕйы Центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жаннӕ кӕронбӕттӕн ӕмбырды. Уымӕй уӕлдай ма бафиппайдта, ӕвзӕрстытӕ сабыр ӕмӕ нӕ стыр уагхӕлдтытӕй кӕй ахицӕн сты, уый. Фӕлӕ бынтон ӕнӕкъуылымпытӕй хабар нӕ рауад. Аст ӕвзарӕн хайады рабӕрӕг кодтой мӕнггӕххӕттытимӕ ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕ. Ӕнӕзакъон гӕххӕттытӕм гӕсгӕ уыдысты Павел Грудининӕй ӕрвыст. Уымӕй уӕлдай ма сайт «Голос» аразджытӕ дӕр бафиппайдтой Мӕздӕджы ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы кӕцыдӕр хайӕдты бюллетеньтӕ ӕнӕзакъонӕй куыд ныппӕрстой, уый. Ацы хъуыддагыл кусынц нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, нӕ республикӕйы парламентмӕ ӕвзӕрстыты рӕстӕг ивгъуыд аз ӕнӕрастыл банымадтой дыууӕ хайады хатдзӕгтӕ. Прежде чем мы подписывали протокол рассмотрели... Протокол бафыссыны размӕ ӕркастыстӕм сайт «Голос»-ы цы барадхӕлдтытӕ равӕрдтой, уымӕ. Уыцы дыууӕ цауы равзарыны тыххӕй мах курдиат арвыстам нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрадмӕ. Иннӕ ӕртӕ цауы дӕр равзӕрстам, фӕлӕ уыдоны уагхӕлдтытӕ нӕ разынд.